Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari Lima, 23 hari bulan 5 2025 begulai enggau aku, Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Opis Menteri Pemansang Menua Pesisir enggau Kandang Menua, KKDW, terus komited mantu rakyat nengah bantu Program Perumahan Rakyat Sejahtera, PPRS, Sapit Menteri ya, Datuk Rubiah Wang madah, nya dikena mantu ruang bilik ti seranta enggau balat seranta di menua pesisir, bisi rumah ti likun sereta lantang. Dan untuk negeri Sarawak, untuk negeri Sarawak sepanjang RMK 12 dari 2021 hingga 2024 kita telah berbelanja sebanyak 377.7 juta untuk melaksanakan 2,317 buah rumah bina baru. Bina baru dan baik pulih 10,629. Untuk tahun ni kita ada peruntukan baru lagi. Last pasar ni, last ruling ni kita ada 112 juta. 120 juta yang mana kita jangka kita dengan rate baru kita dapat buat 709 buah, 703 bina baru dan 2000 2191 baik pulih. Yang mana bunyinya pengudah pengawak nyuak ke rumah keterubah ungkup Program Perumahan Rakyat Sejahtera PPRS Sarawak ba Kampung Asajaya Laut. PPRS tu tampung ngau ngemansang ke Program Perumahan Rakyat Pemadu Seranta ti udah ditumbuh baru kena 1 hari bulan 10 2024. Penerima bantu PPRS Medley Lani meri besai terima kasih ke bantunya. Kalau lama memang lama tapi tak kisah. Sudah dapat syukur alhamdulillah. Min, terima kasih bagi pihak yang berwajib pada YB, kepada Giap Mara, apalagi yang tak tahu yang berkenaan, saya ucapkan terima kasih dapat menjayakan rumah saya ini. Pemujur nebiak limbang bak pelajar ngau kerja nyadi ke bukti nebiak menua pesisir mega uliah nyapai penyulut ti sama. Sapit Menteri Pengangkut Datuk Hasbi Habibollah berasai temegah hati laban limbang ngada ke mayuh nebiak ti nyulut nyentuk ke sekedar ari sidaknya uliah mangku pengawat ti berguna ba agensi perintah. Limbang banyak juga menghasilkan anak-anak yang cemerlang-cemerlang kita. Saya di KL tu kadang-kadang bila duduk berkumpul kadang-kadang tahu-tahu somebody tap my shoulder, saya yang tak kenal, rupanya anak-anak Limbang dah masuk universiti, dah ada buat master, dah kerja di sana dalam apa-apa teknologi tinggi dan sebagainya. Saya anak orang Limbang. Untuk ini, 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 ini. Alhamdulillah. Dato' Hasbi Kemegak Kaban Parlimen Limbang Madah, pemujur tu Asia Ari Pengeransing Bala Pengajar. Yang masuk ke Jakarta maya pengerami nutup Karnival Intelek Sarawak Renggat Sarawak ke diatur ba Dewan Bunga Raya Limbang. Banci Bertanah Metupi 2025 ti dipercalai ke UPS Statistik Malaysia ngemuan tuju dekat ngumpul data ti silik bakal ngau sektor utai tanam ti megap meri pengelebih ngagai raban orang dagang utai tanam ngena penerang ke digumpul raban orang bertanah metupi oleh meramu strategi ngeluar ngau berarti ke pemanah projek serta nentu ke stok nitiah ke peminta bak market. Pengawak ti berjalai ke nya megak mantu sidak ti berkuasa ngelala endur stok ngau kapasiti pemansut ke benar dikena nyeliah ke Asia ari ti terpasau ngapak. Siti ari contoh empas ari pengawak banci bertanam bertupi ianya mantai ke potensi besar pengawak nanam kulat tiram di Sarawak kelebih agi ba kandang benua Bintulu. Saya dapat mendapatkan data yang lebih lengkap, contohnya pengusaha cendawan di area Sarawak sini ataupun hasil pengeluaran di cendawan di pasaran ini supaya saya dapat tetapkan berapa pengeluaran saya ataupun berapa besarnya market. Jong Si Kyun berengkah nanam kulat tiram batanah pemesai setengah ekar di sebawah Bintulu kenyau ari tahun 2020 ngena saup 5 ikut pengerja pengawak. Saya merasa makanan sekarang tidak selamat. Ha, terlalu banyak racun perosak. So saya ingin menghasilkan ha, makanan yang organik yang bebas dari peracun eh, dari racun perosak dan selamat ha, untuk semua pengguna sebenarnya. Enggau sukung data ari banci betanam betupi, kulat tiram bisi potensi nyadi siti ari produk ke beguna bendar ngagai industri agro pemakai lalu dipelaba deka diregister ari baruh langgur betanam betupi Sarawak ti ngemeratka suku pengelikun pemakai ke alai nya deka mantu nyediaka menua tu antara hub besai pemansut kulat tiram di Malaysia. Ngatur Bazar Gawai nyediaka palan kena ngelaku ke adat, pemakai ngau seni raban bansa Iban ngagai komuniti luar, Sapit Menteri Nembiak Lumba ngau Pemansang Orang Dagang, Datuk Gerald Rentap Jabu Madah, nya mega nyadi pelasar ti beguna ngagai raban bansa Iban, ukai semina ari sukut mantai ke seni ngau pemakai, dan mega ari sukut ekonomi. Iya madah pengerami Gawai Dayak diatu ukai semina diintu raban bangsa Iban aja tang dikunsi enggau komuniti bukai nangkup perambai jaku penyerakup ba pupu raban bangsa ti dikemeranka di Sarawak. Iya madah bunyinya rambau menjadi ke bangsa Gawai Dayak enggau Malam Seni Iban 2025 ba Bandar Baru MJC di Batu Kawah, Kuching. Diatu kenya hari 15 hingga 25 hari bulan 5 tu, bazar tu ngerami pengaya pesaka budaya raban bangsa Dayak serta nyadi pembuka ngagai pengerami Gawai Dayak ti deka disambut kena 1 enggau 2 hari bulan 6 tu. Bazarnya bisi 180 basal, nyengkaum 50 basal hasil pengelandik jari kelimpah ari mayuh macam basal bukai ti dipejalai ke komuniti ari menua tu. Perintah Sarawak Datuk Benua Meramu dekat ngamik jalai balak ke Subak, nyengkaum jematan kayu TBC sepemanjai jalai bak kandang menua pesisir di Kapit, Sapit Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Palan Penyangkai Kapal Datuk Aidil Lariwoo Madah tu dekat mungkur 188 km jalai bak sitaknya. Ia madah, bisi 5,297 km jalai balak ti bersambung ke genturung peniau di menua pesisir lalu ari penyampaunya 3,293 km jalai balak agi dikena, ngau 2,004 km jalai balak nak dikena agi. Ia madah munyinya lebuh nyot tanya ari Adun Baleh Nicholas Kudi ba Aum Dun. Ia madah, 312.8 km jalai balak ke Suba udah diregister ari baruh sistem perengka rekod Jalai Alun Malaysia Maris. Antara jalai balak ti udah diregister ari baruh Maris ianya Jalai Jiwa Murni nuju Pasar Nai Nanga Pelagus, Jalai Mantan Kem nuju Long Busang, Jalai Kem Ros nuju Long Unai ngau Tunoh nuju Kampung Sang Anau, Bukit Mabung. Lalu jalai ke bedau diregister ari baruh tanggung pengawal Kompeni Konsensi Balak. Nakak bulan 2 2025, pemanyai jalai balak ti agi dikena dibagi menua Kapit ianya 1172.60 km tok nyengkaum jalai Nanga Tuli ngagai Nanga Pelagus, Jalai Pila, Batang Rajang, Kapit, Jalai Lepuang Balih Rimunan Hijau, Kapit ngagai Rumah Richmond, Jalai Ari Nanga Sekerangan ngagai Nanga Ramong. Perintah menua keras dekat nentu ke rakyat di Selampur menua, ngambil bagi serta uliah penguntung ari pemansang ekonomi teknologi tinggi dalam menua tu. Sapit Menteri Pelajar, Inovasi ngau Pemansang Bakat Sarawak, Datuk Perancis Harin Holis Madah, ukai semina kena menggeri aja, perkara tu megak dikemerat ke ngagai peranak menua pesisir dengan maya bengkah program outreach ngau transformasi menua pesisir, yang kaum industri teknologi outreach program ITOP ngau komuniti teknologi outreach program CTOP. Kelimpah harinya koya, pengawal pemandan Intian Tahun Sarawak Career and Training sket nyadi pelasa pemadu besar di menua tu dikena meri penerang pasal pelajar ngau peluang gawak ngagai raban nebiak serta graduate ngau tuju dekat ngemudah ke sidak boleh gawak serta meri kuasa ngagai raban nebiak lebuah ngagak pemutus berkawan ngau penghidup sidak jemaila. Ia madah munyinya lebuah nyaut tanya Ari Adun Linga, Daya Noraza Awang Zohor ba Awam Dun Sari tu tadi. Perintah Sarawak ti bejalaika Permit to Enter COPEC PEC udah meri penguntung ke besai dikena nentuka pengawa ngintu kampung bekau bejalaika enggau meruan, sistematik sereta manah, Sapit Menteri Pengatur Mengeri, Pentadbiran Tanah enggau Rampa Menua, Datuk Len Talif Salleh madahka PEC mantu mantu nagang pengawa nebang kayu nengah chara netapka semina kayu bakau ke ngelui 10 sentimeter pemesai ba peninggi paras dada, DBH, aja tau ditebang. Udah bisi PEC pengawa matau pemansut kayu batang dipejalaika belalauka data ngitung stok stand pun kayu. Atur tu mega meri pangka ngagai pengawa ngurangka ubah gaya hari sereta negapka pengawa ngintu kandang menua pesisir. Kelimpah ari nya, pengawa ngatur kampung nengah PEC ulih nentuka pengelantang industri kayu bekau ti beguna bendar ngagai sosio-ekonomi komuniti di menua tu. Nyaut tanya ari Adun Tanjung Datu, Azizul Anwar Pehin Sri Adenan maya pengawa nyaut ngena mulut maya aun Dun sehari tu tadi, Datuk Len Talif madahka PEC nya dokumen rasmi ke enda tau enda dikembuan semua pemegai lisin ngulihka kayu batang nyengkaum lisin kayu baka sebedau bejalaika sebarang pengawa. Bungkur arus internet ba sitak Dun Murum diatu mangai 96.1% naka ke sehari tu. Sapit Menteri Utiliti enggau Arus Penyambung Telekomunikasi Datuk Liwan Lagang madahka siti pansik bejalai menua bejalai ke dikena nentuka endur ti nadai line internet sereta mega ulih ti begunaka pengawa ngangkatka pemanah servis arus penyambung. Pansik tu dipejalaika Opis Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia SKMM ngena saup Opis Multimedia Sarawak SMA. Datuk Liwan madah munyi nya lebuh nyaut tanya ari Adun Murum ke niri cupai ba aun Dun sehari tu tadi. Ku iya, pansik nya diatu benung ba renggat ke penudi penilaian lalu deka ngambi kira chara belalauka guna kandang menua nyengkaum ngaga tiang pemanchar enggau chara mutar nengah satelit. Kelimpah ari nya, iya madahka naka ke diatu bisi 1,591 iku orang ngena Sarawak Rural Broadband Network MySRBN bisi dirikod ba kandang menua Murum ari Opis Ekonomi Digital Sarawak SDEC. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban ke lemai tu ari sungai ke Tasik Palestin deka Merdeka. Enggau tu aku Desmond Ganai madah ke diri mupuk dulu.